Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә адырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа. Астудиаҿы Фатима Џьапуаԥҳа. Уажәы иалаҳкааз анҵамҭақәа ртәы аазыркьаҿны. Ҩымшуп Урыстәылатәи аҳақьымцәа Галтәи ахәышәтәырҭаҿы ачымазцәа рыдыркылоижьҭеи. Амузыка театр аҿы «Хынҵа» акино ашоу, абарҭ ахырхарҭақәа рыла еиҿкаан зықьҩыла аҿар еидызкылаз афестиваль «Таврида Арт». Сынтәа ҩынтәуп амузыкатә фестиваль «Хьыбла Герзмаа шәаалыԥхьоит» Бедиа абааҿы имҩаԥысуеижьҭеи. Инеиԥынкылан хымш Ҟрым имҩаԥысуан афестиваль «Таврида Арт». Амузыка, атеатр, аҿыханҵатә ҟазара, акино, ашоу. Абарҭ ахырхарҭақәа рыла еиҿкаан зықьҩыла аҿар еидызкылаз ари аусмҩаԥгатә. «Таврида» иаатыз Аԥсны аҩны иахәаԥшит Аԥсны Ахада Бадра Гәынбеи Урыстәыла Ахада иусбарҭа аиҳабы актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Кириенкои. Урыстәыла аҿар рзы имҩаԥысуа аусмҩаԥгатәқәа зегьы инарылукаартә иҟоуп «Таврида Арт» афестиваль. «Таврида» зеиԥш ыҟам ҭыԥуп аҟазара иадҳәалоу зегьы рзы. Араҟа еизоит аскульпторцәа, арежиссиорцәа, амузыкантцәа, ашәҟәыҩҩцәа, адизаинерцәа, архитекторцәа. Афестиваль рхы аладырхәуеит ҿыц аҟазараҿы зшьаҿақәа еихызго. Урҭ аҟаза икласс рзымҩаԥыргоит зус аҿы аԥышәа ду змоу. Афестиваль амҩаԥгара ҭыԥс иалхуп Ҟрымтәи адгьылбжьаха. Афестиваль рхы аладырхәит Аԥснытәи аделегациа, иара убас аҟазара знапы алаку аҿарацәа. Урыстәыла Ахада иусбарҭа аиҳабы актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Кириенко дицны Аԥсны Ахада Бадра Гәынба арт-ныҟәара ихалаирхәит. Иара убас Аԥсны Ахада даҭааит «Таврида» иаартыз Аԥсны аҩны. Дагьырԥылеит Аԥснытәи алахәылацәа. Аԥснытәи аделегациа афестиваль иаҭааз рхыԥхьаӡараҿы дыҟан арежиссиор, асценарист Ҭемыр Кәакәасқьыр. Иара еиҭеиҳәеит «Таврида» еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа акиноиндустриазы алшарақәа рацәаны ишҳанаҭо, насгьы Урыстәылатәи арежиссиорцәа ари ахырхарҭала ирыдаҳгало рацәаны ишҳамоу. Хочу сказать, что это фестиваль больших возможностей для творческой молодёжи России и не только России в целом, потому что и наша делегация принимала участие. Там очень широко представлено творчество. Это кино, изобразительное искусство, музыка, шоу, ну, в общем. И молодые люди, приехавшие туда, заполнившие анкету, могут проявить себя в полной мере. Там всё для этого сделано. Ирацәоуп ари аиқәшәараҿы ишьҭыхыз азҵаарақәа. Урҭ инарылукааша иреиуоуп Бадра Гәынбеи Сергеи Кириенкои Аԥснытәи акиноиндустриа ацхыраара аҭаразы ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра. Уи инақәыршәаны аԥҵарамзазы Аԥсны зметраж рацәоу акиносахьақәа хԥа рҭыхра иалагоит. У нас была двусторонняя встреча с Сергеем Владимировичем Кириенко и с представителем компании «Ири», в общем, и где обсуждались вопросы как раз абхазского кинематографа, где обсуждались вопросы о том, как его развивать, что нужно для этого сделать. И в будущем было обговорено некоторые направления, темы, которые мы должны будем развивать и как-то, так скажем, синхронизировать с российской стороной, для того, чтобы российские компании могли сюда, приезжая, сотрудничать именно с абхазскими компаниями по организации тут киносъёмок. Естественно, нужно всё привести в порядок именно эти компании для того, чтобы у них были там определённые рейтинги, чтобы у российских продакшенов была возможность выбрать, чтобы были цены, прайсы, возможности компаний местных, на что каждая компания, вот, гораздо, так скажем. Это очень привлечёт большие финансы в Абхазию. Афестиваль «Таврида Арт» иаанрыԥшуеит Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьоу аиҩызаратәи агәылара еимабзиаратәи еизыҟазаашьақәа. Гәында Шьоуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху ашҭаҿы иаатит Аҟәатәи агастрофестиваль ду. Уи иалахәуп 10-ҩыла ауаа. Араҟа иӡырган аԥсуаа, егьырҭ амилаҭқәеи рчысхкқәа. Аҭааҩцәа рыфатә рыманы иназыдгылашаз аишәақәа аԥхынра агьама аҭаны иҿкаауп. Афестиваль аҭааҩцәа убриаҟара ирацәаҩын, ишырҳәо еиԥш, шьапыргыларҭа ыҟамызт. Агәаранқәа рацәахеит, афатә агьама збоз зегьы ишаноуп ҳәа азгәарҭон. Афестиваль мҩаԥысуеит нанҳәа мза 5 инаркны 8-нӡа, 18 сааҭ инаркны 22 сааҭ рҿынӡа. Аԥыза-министр Владимир Делба акапиталтә ргылара аиҳабы Демир Гамсаниеи аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны ргылара адиректор хада Руслан Тәанбеи идикылеит. Амашьынамҩа, акоммуналтә, анџьныртә инфраструктура иаҵанакуа обиектқәа реиҭашьақәыргылара иадҳәалаз азҵаатәқәа ирзааҭгылан аиԥылараҿы. Иара убас еиҭашьақәыргылатәуп Аҟәа ақалақьи Аԥсны араионқәеи рҿы аҵареи акультуреи агәабзиарахьчареи ирыҵаркуа обиектқәа. Урҭ ирыҵаркуа ахарџь ари ашықәсазтәи ареспубликатә биуџьет аҿынтә иоушьҭхоит. Владимир Делба акапиталтә ргылареи Аԥсны ргылареи рнапхгаҩцәа рнапы ианиҵеит арҭ аусмҩаԥгатәқәа рхаҭабзиара ашьҭыхра, ирзаԥҵәоу аҿҳәара иҭагӡаны рынагӡара. Ҩымшуп Галтәи араионтә хәышәтәырҭаҿы Урыстәылатәи аҳақьымцәа ачымазцәа рыдыркылоижьҭеи. Занааҭ ахырхарҭа ҷыда амоу аҳақьымцәа Аԥсныҟа раара еиҿыркааит агәабзиарахьчара аминистрра, Аԥсны акоманда, ауаажәларратә еиҿкаара, Жәлар рфронт, иара убас Гал ақалақь анапхгара. Араионтә хәышәтәырҭа иаҭааит Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәбеи, иара убас Жәлар рфронт ахаҭарнакцәеи. Урҭ аҳақьымцәа ирыҿцәажәеит, еилыркааит аусура амҩаԥысшьа. Урыстәылатәи аҳақьымцәа араҟа иҟазаауеит нанҳәа мза 8-нӡа. По согласованию с медиками Галского района мы выявили потребности в наиболее востребованных специальностях медицинских, то есть по тем проблемам, которые наиболее актуальны в сфере здравоохранения в Галском районе, и определили профильных специалистов, которые необходимы в первую очередь. В дальнейшем мы обратились к нашим друзьям из Народного фронта, и при поддержке Министерства здравоохранения Республики Абхазия, при поддержке представителей Народного фронта, при поддержке руководства Галского района был организован медосмотр населения Галского района профильными специалистами по наиболее актуальным направлениям. Сегодня мы видим, что организован осмотр населения. Население очень активно вовлеклось в эту работу. И в дальнейшем мы предполагаем, что и жители близлежащих районов, не только Галского, но и Очамчирского и Тхварчалского, также смогут беспрепятственно попасть и получить необходимые медицинские консультации. И, как уже было определено, в дальнейшем по установленным диагнозам будет оказываться дальнейшая медицинская помощь как на территории Республики Абхазия, так и за её пределами. Данный медицинский десант, он состоит из узкопрофильных специалистов, да, они высокого уровня специалисты. И вот мы, как сейчас видели, вот на входе в больницу мы уже видим благодарные глаза этих пациентов. Поэтому это всё не зря. Дружба, она должна иметь место быть, да, потому что врачи, они имеют возможность не только приехать сюда и провести своевременную помощь, но и также дистанционно, да, участвовать в консилиуме, да, в определении диагноза и решении данных проблем. Как вам работается? Хорошо работается. Всё хорошо? Вы уже второй день ведёте приём, Да, второй. Правильно? Да. Есть пациенты? Есть. Количество пациентов увеличивается, есть непростые. Есть пациенты, которым требуется коллегиальный подход, всё вместе с коллегами обсуждаем, друг к другу перенаправляем, следуем, лечим. Всё хорошо? Да. Ну, хорошо. Спасибо. Мы с коллегами очень рады находиться здесь, оказывать помощь, обмениваться опытом. Нас очень хорошо здесь встретили, нам помогает весь коллектив больницы. И на самом деле я приятно удивлена, насколько здесь хорошо всё организовано и насколько хороший у вас коллектив. Спасибо большое за эту возможность. Ҩаԥхьа Бедиа агәы иқәыҩуан аклассикатә музыка. Сынтәа ҩынтәуп амузыкатә фестиваль «Хьыбла Герзмаа шәаалыԥхьоит» Бедиатәи абааҿы имҩаԥысуеижьҭеи. Афестиваль «Бедиатәи» апрограмма аиҿкаашьа, ахәаԥшцәа уи шрыдыркылаз ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Еицырдыруа аоператә шәаҳәаҩы Хьыбла Герзмаа шәаалыԥхьоит захьӡу афестиваль ахәаԥшраз Бедиатәи абаашҭаҿ еизеит хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра. Уажәшьҭа традициак иаҩызахеит ари аҭыԥ аҿ лықәгылара. Ари аҵак ду амоуп ҳәа азырыԥхьаӡоит афестиваль аҭааҩцәа. Иахьа абра Хьыбла Герзмааԥҳа илгәаԥхеит абри аҭыԥ аҿы ашәа ықәыҩырц азыҳәан. Илгәаԥхеит, иагьыҟалҵеит, ааԥхьара ҟалҵеит. Иахьа гәырӷьара мшны исыԥхьаӡоит абра Бедиа ахәаҿы ҳахьықәгылоу. Абас иҟоу ауаа ҳамамызҭгьы иаазыԥхьодаз абарҭ ҳаҷкәын, Урыстәылантәи ашәаҳәацәа бзиақәа, атәым ҳәынҭқаррақәа рҟынтәи ашәақәа ҳара аӡәгьы дҳацныҟәаӡомызт, илыцныҟәан иааит, Аԥсны ажәлар идлырбеит, ларгьы дырбеит, ҳа ҳаԥсны, ҳаԥсадгьылгьы рбеит. Ари аҭыԥ аԥшьа ду, аԥшӡара, ахаара, Аԥсны уаныҩхәналак, абра Аԥсны уалаԥшуа ихааӡа, Анцәа имч ала иахьатәи аконцертгьы бзианы ишцо са издыруеит. Лара илылшо зегь ҟалҵоит, илылшогьы илылымшогьы иара азыҳәа Анцәа дишеит. Уи ҳара Герзмаа ҳамацара даҳтәӡам, Аԥсны зегьы дыртәуп. Иахьа илыхәаԥшуагьы иҭабуп даараӡа ҳәа расҳәоит, Аԥсны зегь бзиа дырбоит. Иахьа гәахәара дула ҳаҭааит абри ахәы ԥшӡа, абраҟа игылоуп Бедиатәи ауахәама, даара ҵак ду змоу ҳаԥсуа жәлар рзыҳәа. Иахьа араҟа дықәгылоит кырӡа шықәса Аԥсны уажәааны афестивальқәа мҩаԥызго Хьыбла Герзмаа, еицырдыруа ашәаҳәаҩ дуӡӡа, адунеи зыбжьы ссир ахы ахыҵәахьоу, лыбжьала жәлары зегь дырдырхьеит, дырнырхьеит, лышәаҳәашьа, лыуаҩышьа, илхылҵуа абжьы ссир ала зегьы дыртәуп, аха дызхылҵыз Аԥсноуп, Аԥсны аҭыԥҳа, адунеи зегь зыбжьы ахыҵәо, зегь зыргәырӷьо, лзыӡырҩраз ҳамҩахыҵит абри уажәлар. Зыбжьы хаа адунеи аҿы еицырдыруа, Аԥсны иагәадуроу, ҳтәыла ахьӡ акырџьара иҭызгахьоу Хьыбла Герзмаа иаарту ажәҩан аҵаҟа имҩаԥысуаз афестиваль асцена ашҟа лцәырҵра зегь азыԥшын. Как я счастлива, что мы сегодня вместе здесь, в этом прекрасном уголке Абхазии, под открытым небом, среди гор, вдали от шума и суеты. Спасибо каждому, кто преодолел путь, чтобы разделить с нами этот вечер и не просто концерт, а музыкальное служение у подножья Бедийского собора. Великий Бедийский храм, возведённый Багратом III, духовный символ Абхазии, сокровище нашей истории и культуры. Он должен жить и процветать. Спасибо благотворительному фонду Отара Аршба, который уже более 20 лет с любовью и заботой оберегает этот храм, сохраняя его для будущих поколений. Аклассикатә музыка иамҽханакыз ахәылԥаз иацын ацәанырра ҵаулақәа, еихсыӷьрак амамкәа урҭ рынагӡашьа ихнахны иазыӡырҩуан ахәаԥшцәа, игәышьҭыхган, иԥсҭаҵаган аклассикатә аԥҵамҭақәа. Хьыбла Герзмаа ааԥхьара зылҭаз афестиваль иалахәыз ауарӷанарҳәаҩ Лука Гаделиа араҟа раԥхьаӡа акәны дықәгылоит, иара иажәақәа рыла, дыззыԥшӡамыз ацәанырра ҵаулақәа изцәырҵит арахь данымҩахыҵ. Совершенно феноменальное ощущение от места. Я, к своему стыду, впервые тут. Вот. Место совершенно потрясающее и очень необычное ощущение играть в таком антураже. Это просто что-то такое переворачивающее какие-то представления о том, что ты должен делать на концерте. То есть совершенно по-другому мыслишь, скажем так. Ну, надо сказать, что у меня был уже опыт игры в горах. Курорт Роза Хутор, 2200, Роза Пик. Мы возили туда инструмент, но это был просто органный концерт. Здесь с голосом, конечно, абхазские песни. Для меня тоже это впервые в таком жанре поработать. И с Хиблой, и с ребятами. То есть как бы мы, в принципе, за две репетиции сделали эту достаточно сложную и большую программу. Афестиваль иалахәын Хьыбла Герзмааԥҳа раԥхьаӡа акәны асцена илыцықәгылаз ашәаҳәаратә гәыԥ Ианаи захьӡу алахәылацәа, Абыхәба Алиас, Какалиа Нугзар, Абыхәба Осман, аԥсуа шәақәа акымкәа еицынарыгӡеит. хьыӡ ду шамоу иадыруа шәаҳ уардын, абригада амхы ианҭало, ҳрыцны ҳамцои шьыжьымҭан. Уарада, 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 аҳ уардын угәаргәалеи, иубом аџьашьало мацашьа, уарада, уарада. Хаҭала аоператә шәаҳәаҩы Хьыбла Герзмаа ааԥхьара ахьрылҭаз аҵак ду амоуп арԥарцәа рзыҳәан. Ҳәарада, ари иацу аҭакԥхықәра шыҳаракыз еилыркаауан. Гәахәароуп сценак аҟны лыцықәгылара, уи ажәаны иузҳәом рҳәоит. Когда я узнал, что концерт будет с Хиблой, я себе представить не мог, что я смогу стоять на одной сцене с нашей Хиблой Герзмава. Для меня это большая честь, так же, как и для ребят, естественно. В таком священном месте сегодня спеть, на мой взгляд, прошло всё очень, очень даже хорошо. И мы просто очень рады этому событию. Страха большого не было. Просто я не профессиональный певец. Я вот думал, как это всё у меня получится. Но не скажу, что был страх, так как я к сцене уже привык и думал, что с волнением я справлюсь, и вроде как справился сегодня. Аԥсны афестиваль амҩаԥгара даҽакы иалаҩашьом ҳәа дазааҭгылоит Хьыбла Герзмаа. Сыуаажәлар рыгәҭаҟазаара, ргәашьҭыхра, урҭ рзышәаҳәара сара сзын ааԥсар ақәӡам, лҳәоит Хьыбла Герзмаа. Для меня самым главным образом, если вы спрашиваете про настроение, это мой народ, к которому я приехала и которому я пою и посвящаю этот фестиваль. А 23-й фестиваль, он посвящён Владиславу Григорьевичу Ардзинба. Для меня он главный абхаз. Поэтому я очень трепетно и сердечно к этому подошла, и вся наша команда, и я очень счастлива, что у нас есть поддержка, и Президентский фонд культурных инициатив, и Министерство культуры Абхазии, и России, и наши друзья-меценаты. Это счастье, что у нас фестиваль народный, его очень любят, приезжают люди для того, чтобы специально посмотреть, послушать. А я всегда знала, кто я и откуда. И я счастлива, что я сегодня здесь, у Бедийского храма, снова пою концерт-молебен для меня, для своего народа, и потому что я народная артистка этой страны. Тҟәарчал араион ахадара рыхьӡала Хьыбла Герзмааԥҳа ҳамҭак аҳасабала илырҭеит Гарик Дачиа иҭыхымҭа «Бедиатәи ауахәама» асахьа, илыхьӡынҩылоу аҳаҭыртә шәҟәы ацҵаны. Пусть этот эксклюзивный образ напоминает о благодати этого места и вашем незримом, но таком ощутимом присутствии в его судьбе. Спасибо Господу, Хибла, что вы у нас есть. Сааҭки бжаки ицоз аконцерт еимгеимцарак иалагӡан имҩасит, еихсыӷьра зқәымыз анапеинҟьабжьқәа идыршаҳаҭуан уи иаҵаз аԥхарра акырӡа ишыҳаракыз. Ажәада иҭабуп ҳәа шырҳәоз Бедиа иаҭааз Хьыбла Герзмаа лҟазара ҳарак абзиабаҩцәа. Алхас Ԥсардиа, Ахра Амыџьба, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсни Урыстәылеи рхәыҷқәа рыбжьара аибадырреи аизыҟазаашьа бзиақәеи раԥҵара иазкны аусутә еиԥыларақәа мҩаԥысуеит. Аԥсны дааны дыҟоуп ақалақь Санкт-Петербург агубернатор ихаҭыԥуаҩ Ирина Потехина. Лара аҵара аминистр Хана Гәынԥҳа длыцны Аҟәатәи аусхкырацәатә коллеџь даҭааит. Араҟа асас илзеиҭарҳәеит аҵараиурҭа аусура шеиҿкаау. Шаҟаҩы аҿарацәа аҵара рҵо, насгьы иарбан занааҭқәоу иззыҟарҵо. Иара убасгьы Ирина Потехина аҳәынҭқарра ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа дицны Очамчыратәи аԥшьбатәи абжьаратә школ даҭааит. Араҟа ашкол ахыбраҿы ахәыҷқәа рзы аԥхынтәи алагер аиҿкаара азҵаара иалацәажәеит. Очевидно совершенно, что наши дети должны дружить. Потому что всё, что начинается в детстве, всё потом сохраняется на всю жизнь. Поэтому, конечно, мы очень хотим, чтобы дети Петербурга и дети Абхазии с самого раннего возраста начинали общаться. И чтобы мы к вам приезжали в гости, и чтобы ваши дети к нам приезжали. Нам есть точно чем поделиться. Мы обсуждали сейчас с Бесланом Владимировичем разные варианты сотрудничества, что бы это могло быть. Это может быть, мы принимаем ваших детей, детей Абхазии, в Петербурге на каникулы, наши петербургские дети приезжают сюда. У этого, конечно, очень много обстоятельств, с которыми нам нужно еще будет поработать, но то, что детская дипломатия самая лучшая дипломатия, это вопрос очевидный, и мы будем стараться в самое ближайшее время находить какие-то варианты вот этого детского сотрудничества. И школы должны между собой дружить, и колледжи должны дружить. Я вот предложила директору колледжа уже прямо сейчас, например, группу ребят принять на практику в Петербургский колледж, в котором точно такая же специализация. У нас есть очень современный колледж, который тоже готовит поваров, вообще для индустрии гостеприимства готовит специалистов. То есть начинать можно с каких-то малых форм и потом постепенно уже двигаться дальше. Вот, я очень рада, что сегодняшняя такая встреча и такое знакомство с системой образования у нас начался. Вот, нужно, конечно, какое-то время для того, чтобы вот эти механизмы найти, но нам есть куда двигаться. Ҳмилаҭ культура агәеисырҭа, Аԥсуа театр 95-тәи атеатртә сезон аҽазыҟанаҵоит. Хспектакльк раԥхьарбарақәа: Евгени Шварц ипиесала аҳәынҭқар Ҟьантаз, Антон Чехов «Аҷныш», иара убас Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Алықьса Гогәуа иҩымҭала аспектакль «Елана» ахәаԥшцәа ирзыԥшуп. Аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥысшьа ҳзеиҭарҳәоит ҳкорреспондентцәа. Аҟазара иҭамбаӡо ӡыхьуп, атеатр ари аус аанҿасрада амаҵ азызуа хәышҭаароуп. Ҳмилаҭтә культура агәеисырҭа, Аԥсуа театр аҿы арҿиаратә ус еилашуеит. Ҳазҭагылоу аамҭазы араҟа хспектакль ҿыцк аус рыдулара иаҿуп. Актәи уи асезон ҿыц, 95-тәи аиубилеитә сезон злаҳартуа аспектакль «Аҳәынҭқар Ҟьантаз», Евгени Шварц иҩымҭала. Асезон аартра мҩаԥысуеит сентиабр 8-и 9-и рзы. Иара убас Аԥсуа театр иацнаҵоит 2021 шықәса рзы ҳазлагаз аспектакль Чехов иҩымҭала «Чаика» ҳәа зырҳәо, «Аҷныш» ԥсышәала иуҳәозар. Аспектакль иалахәу актиорцәа иаҳԥсахқәаз ыҟоуп. Убри аҟынтә сгәыӷуеит уи аспектакльгьы ахәаԥшыҩцәа идҳарбап ҳәа асезон алагамҭазы. Уи анаҩс иацҵоуп Алықьса Гогәуа иҩымҭала «Елана» ҳәа захьӡу аспектакль. Уигьы ахәаԥшцәа ирбартә рылшоит асезон ҿыц азын. 95-тәи аиубилеитә сезон аартра ҳтәыла акультуратә ԥсҭазаараҿы акрызҵазкуа хҭысуп. Зҭоурых беиоу атеатр, шықәсы рацәала уи иазааԥсахьаз, аҿиара ахыҵхырҭаҿ игылаз акорифеицәа ирыбзоураны Аԥсуа театр асцена иабаз аспектакль лыԥшаахқәа жәпакы реиҭаира азгәаҭоуп. «Аҳәынҭқар Ҟьантаз» 60 шықәса раԥхьа иқәлыргылахьан усҟан Аԥсуа театр напхгара азҭоз арежиссиор Нели Ешԥҳа. Избан «Аҳәынҭқар Ҟьантаз»? Избан акәзар, иаҳҭахын абри асезон ҿыц илахҿыху спектакльк ала иаҳарҭар. Иара убас «Аҳәынҭқар Ҟьантаз» Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр арепертуар иалан. Уи аспектакль аҿы ихәмаруан Лео Касланӡиа иеиԥш ҳкорифеицәа. Иаҳҭахуп абас еиԥш иҟоу, аҵак ду змоу, адунеи аҿы еицырдыруа апиесақәа, Аԥсуа театр аҿы усҟан иқәдыргылоз аспектакльқәа уажәгьы ԥыҭк еиҭашьақәҳаргылар. Абас ала, «Аҳәынҭқар Ҟьантаз» аиҭаира иаамҭоуп ҳәа иазыԥхьаӡаны, уи аус адулара аԥшьызгаз атеатр анапхгаҩы иазгәалҭеит актиорцәа ргәацԥыҳәаны рус ишаҿу. Имаҷу асценаҿы аҽазыҟаҵарақәа шьыжьнаҵы ирылагахьеит, аколлектив хҩахара ҟамҵакәа аиубилеитә сезон аазыртуа аспектакль аус адырулоит. Аахыҵ Уаԥстәылантәи иааԥхьо арежиссиор Тамерлан Дзуцев иоуп уи иқәзыргыло. Арежиссиор игәалаҟазаара бзиоуп, инапы злаку аус маншәаланы ицааиуеит. Эта пьеса, во-первых, очень злободневная. При всём том, что эта пьеса о любви, идёт о любви, там говорится и о той социальной политике, которая практически даже разрушает и любовь тоже. Но здесь у нас побеждает любовь. Работаем уже постоянно над каждым куском спектакля. Репетиции идут нормально, я так думаю, и скоро мы уже полностью разведём весь спектакль уже. Артисты подбирались, мне было легко подбирать артистов. Почему? Потому что, во-первых, большую часть артистов я знал по спектаклям, которые они до этого играли на фестивалях. Мы встречались всегда на фестивалях. Я сам приезжал сюда несколько раз, смотрел их спектакли. И последний раз я был здесь, когда смотрел спектакль «Ромео и Джульетта». Убасгьы атеатр аҿы аспектакль «Аҷныш» аус адулара иаҿуп. Аԥсны зҽаԥсазтәыз артистка Мадина Аргәынԥҳа лнапы зхьысуа философиала еигәылҭәаахоит. Лхаҭа ишазгәалҭаз ала, ари апиеса атәылақәа жәпакы рҿы иреиӷьӡоу ҳәа иԥхьаӡоу атеатрқәа хымԥада ррепертуар иалоуп. Сегодня театр укомплектован, готов продолжить работу над данной пьесой. Это Чехов, «Чайка», которому, ну, любой уважающийся театр должен когда-то, да, поставить эту пьесу. Чаще её берут молодые люди, да, уже, может быть, даже совсем без опыта. Но чем дальше мой возраст, конечно, я тоже в молодости первое, что хотела, это Чехов, «Чайка». Аԥсуа театр арепертуар иалоу аспектакльқәа жанрла еиԥшым, апиесақәа зҩыз ракәзар, урҭгьы милаҭла инеибеиԥшым. Аурыс классикцәа инадыркны, италиатәи адраматургцәа рҟынӡа, аха хымԥада ҳмилаҭтә рҿиаҩцәа рҩымҭақәа роуп аԥыжәара заҳҭо ҳәа азгәалҭоит атеатр анапхгаҩы Хьыбла Мықәба. Чехов иҩымҭала зусура ацаҳҵо аспектакль ҭыҵраны иҟан ноиабр мза 84-тәи асезон алагамҭазы. Аха ҳара еиҳараӡакгьы аԥыжәара раҳҭоит ҳаԥсуа литература аҩымҭақәа, убри аҟынтә усҟан иҳаӡбеит Алықьса Гогәуа иҩымҭала «Ас ду» раԥхьа иҭҳажьырц. Ҵыԥх Мадина Аргәынԥҳа далагахьан аусура «Елана», Алықьса Гогәуа иҩымҭала «Елана» аспектакль ақәыргылара. Ҳара ҳзын ҭакԥхықәра дууп аԥсуа театр аҿы абас ҳбызшәа ӡырызго, ҳҭоурых ӡырызго, аԥсуа литература иалхны аҩымҭақәа. Цәыббрамза инаркны 95-тәи аиубилеитә сезон азы апремиерақәа рнаҩсангьы хыԥхьаӡара рацәала аусмҩаԥгатәқәа азгәаҭоуп шәаҭаала ҳмилаҭтә культура агәеисырҭа аԥсуа театр. Уажәы амш зеиԥшрахо. Ҳаугәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, нанҳәа 6 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, уахынла ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит, адыд мацәыс ҟалоит, уахынла 20-25, ҽынла 25-30 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 28 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, шәыҟаз аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.